Vale, ahora yo le voy a echar las bolitas, que es que está súper duro este Y yo el cornstarch. Está hecho, para mí es súper guay, pero lo único es que no se estira. Bueno, está un poco duro, ¿sabes? Las bolitas me encantan porque en nuestra casa. Oye, no estamos ni... No nos pagan dinero por hacer esto. Hostias, una cosa. Mira, encima hay un trozo que está sin... Wow, está súper chulo. Encima me sobra un montonazo. Creo que estoy malgastando. ¿Malgastando? Cuando lo toco, como que si no, es como si no toco nada. ¡Wow! Yo quiero tener palomitas. ¿Qué te pasa? Iba a decir bolitas y he hecho palomitas. Ahora yo pensaba que de verdad querías palomitas. No. Ah, bueno, sí, pero... Ahora cuando pienso... Yo quiero palomitas. Yo amo palomitas. Quiero nunca. Podemos ir luego al chino como grabar sin que ellos lo sepan. O porque mucho no me puede grabar. Este slime es como más o menos para tirar. Pero mira, hemos comprado el kit para hacer un canal. O sea, no un canal, como probarlo en un vídeo. Por cierto, una cosa os quiero decir. Yo tengo un canal que se llama Alisa Pequitas. Que vaya, cuando se termine este vídeo, cuando terminéis de ver este vídeo,